Pathien thu a ngainatu u le nau nan zaten nan kut ka lo kai. Tuisun June ni 2 nia, zo hnena siatna pek timi thulu thawn thlarau rawl hlawm aw tlang u si. Kan siar ding mi Bible pawl chu Peter cakuat pahninak bung 3 chang 11 in 15 le 17 in 18. Sam 89, Marka ngan mi Thuthang Ṭha bung 12 chang 13 in chang 17 tiang pawl an si. Tuisun kan siar mi Thuthang Ṭha ah Pharisee pawl le Herodians pawlin Bawipa Jesu hnena ra in thu an ra sut. Thusutnak kan ti tikah thil pakhat khat, thuhla pakhat khat theih kan duh ruangah thusutnak kan tuah. Cucu thu feh dan tlangpi a si. Asinain tuisun kan siar mi Bible sung i Bawipa Jesu hnen i thusutnak an tuah mi cu thu theih duh ruangah si loin thangkamnak a rak si. Himi thangkamnak cu Bawipa Jesu par i an neih mi thinlung, huatnak le entainak thinlung ihsin a ra pawt. Thusutnak an tuah hlanah amah Bawipa cu an lawm i an porh hmaisa. Minung mithmai na zoh lo, mi thleidan nei loin thudik na phuang an ti. Himi hi an hmuhton zo mi parah thu ruat in Bawipa cu an porhnak a si. Marka bung 11 chang 27 in 30 chang 3 sungah Bawipa i thuneihnak cu khuitawk in a ra ti an thusutnak cu Bawipa in direct in a sim lo ruangah tu cu khavek i pial thei le kian thei lo dingin amah kha an porh hmasa. Nitin kan nun ah kan kiang kan kap zoh sehla, a hlir i in hler rerotu an um ding, in porh rerotu an um ding. Cu pawl kha in duhdawt tuk ruangah a si lem lo men ding. Ralrin ṭul pawl an si thei, ralring aw. Bawipa Jesu hnen i thu an ra suh mi kan zoh a si le, Caesar hnen i ngunkhuai pek hi kan dan in a thlah maw thlah lo, an ti. Kan Lai Bible ah cun Caesar ti loin Rom siangpahrang tiah tlangvuah vi in a ngan mai. Himi ngunkhuai pek i sullam cu Jew pawl cu Rom kut hnuai ah an um tinak a si. Curuangah miphun thu le ramkhel thu a tel ci a cawk pawl aw. Bawipa hnen i a ratu pawl i dinhmun kan zoh a si le, Pharisee pawl le Herodians pawl an si. An zate in Jew miphun an si. Pharisee pawl cu zo an si, ziangvek an si ti rel dang ṭul loin kan thei thluh cia. Herodians pawl teh. Herodians pawl cu Galilee le Perea ram uktu Herod Antipas a ṭantu pawl an si. Jesu phiarnak dingah Pharisee pawl in Herodians pawl i ṭanpi an rak ṭul ṭheu. Cun Pharisee pawl cu Zealot pawl vek i a luarkai le hleifuan tuk i miphun ṭan an si lo ruangah Herodians pawl thawn rualremin an um tlang thei. Asinain siah pek ding thu, ngunkhuai thu ah cun an pom dan a bang aw lo, a kal aw. Pharisee pawl cun ngunkhuai pek duh lo lamah an ṭang. Herodians pawl leh thung cun ngunkhuai pek a ṭul an ti. Curuangah an thusuh mi Caesar hnenah ngunkhuai kan pe ding maw pe lo ding timi cu pe ding, pe lo ding tiah felfukfi in rak sawn sehla lamṭang nei a bang ding. Pharisee pawl lam a si ding maw, Herodians pawl lam a si deuh pei maw? Pe ding ti pang sehla Herodians pawl cu an lung a awi ding nain Pharisee pawl in an phiar ding. Miphun le rampi phatsantu tiah an ti ding. Khatlamah pe lo ding ti sehla Pharisee pawl an lung a awi ding i Herodians pawl in an phiar ding. Rom cozah dodaltu a si an ti ding. Cuticun khuiti zawng khalin pial theinak a um lo. Cun thu a ra suttu pawl i an sirhsanmi dan cu Rom dan si loin anmah Jew pawl i dan a si. Jew pawl leh thung cun dan dang nei loin Moses i rak pekmi dan lawng an neih ruangah himi dan cu Pathian i dan khi a khihhmuh a si. Asinain Bawipa cun an thinlung a rak thei cia, thang an kam ti khal a thei. Curuangah siah pek ding thu thawn pehpar mi tangka cu i hmuh u a ti. An hmuh tikah cui tangka par i a cuangmi cu a zoh. Rom siangpahrang Caesar i zuk a cuang. Himi ah thu a ra suttu pawl cun ngun tangka cu an rak keng cia. Bawipa in i hmuh u a ti ve tein an hmuh thei lo li. Himi kan zoh tikah Jesu phiar theinak dingah ziang ti tlukin tim an tuah aw cia ti ruah thei a si. Ngun tangka par i a cuangmi cu Rom siangpahrang a si. Kan Baibal sung kan zoh a si le, Jerusalem cu Pathian umnak khualipi ti kan hmuh vekin Rom cu leilung tlun khualipi in kan hmu. A kah ral aw in hmuh a si. Tuah, Rom siangpahrang zuk a cuang ti cu lei tisa sinak thawn a pehpar aw. Curuangah Bawipa in, Caesar ta cu amah Caesar pe u la, Pathian ta cu amah Pathian pe u, a ti. Leitlun thu cu leitlun thu in feh sehla, Pathian thu cu Pathian thu vekin feh seh. An thangkammi thusuhnak cu Bawipa in siah pek ding tiah a nemhnget zawngin a let. Amah lawngte, kanmai neihmi kan ta sung ihsin pek ding ti hnakin, amai ta a si ruangah amah pek kir ding ti zawngin a rel tikah, Bawipa in ṭanbul a nei lo tiin an hmu. Cuticun zokhalin an phiarin an kai thei lo. Bawipa cun an thusuhnak lawng sawn men loin hmaiah kar khat a fehpi bet. An thusuhnak cu Caesar hnenih siah pek hi Pathian i dan thawn a kal aw maw kal aw lo ti a si. Lei tisa dan cu Pathian i danin an ngerhtar tum. Cumi thusuhnak cu Bawipa in, Caesar i ta cu Caesar hnenah pek sal ding, Pathian i ta cu Pathian pek ding, tiah a sawn i, lei tisa ihsin thlarau thu ah a fehpi. Caesar ihsin Pathian ah, ramkhelnak le miphun thuhla ihsin thlarau thu ah a fehpi. Rampi par i kan neihmi ṭuanvo ihsin Pathian hnenih kan neihmi ṭuanvo ah in fehpi i, cui ṭuanvo cu felfai te i ṭuan dingah in forhfial. Pathian i covo a simi, a ṭhami kan nuncan ziaza cu amah Pathian kan pek sal ding a si. Kan Baibal cun mipi pawl an mang a bang a ti. Hiti mipi an mang a bangnak cu thu ra suttu pawl ṭong ding nei nawn lo khawp i a rak sawn thiam mi lawng si loin, lei tisa thu ihsin thlarau thu i a hruai lut ruang khalah a si. Sabit hmuan neitu i covo a pe duh lotu hnaṭuantu pawl hnen ihsin sabit hmuan cu lon a si ding i, a covo a petu ding midang ṭuanter a si ding vekin, mi ṭhalo pawl hnen ihsin Pathian uknak cu lon a si ding i, rah ṭha a rahtertu hnenah pek a si ding, tiah Mathai bung 21 cang 41 in 43 sungah kan hmu. Milai cu Pathian i hmuihmel keng i sersiam kan si. Curuangah Pathian i ta kan si. Asinain kan sinak thawi mil aw lo nun kan neih pang a si ahcun, cui kan sinak cu kan hnen ihsin lak hlo a si ding. Curuangah Pathian i hmuihmel keng na sinak, Pathian i ta na sinak cu thei aw in Pathian hnenah siah pe aw. Pathian in lo thluasuah seh.